Ассаламу алейкум. Бюгюн да бир башха межгитни хапарын айтайым, кёргюзейим, къысха хапарчыкъ бла. Бу Красный Востокну абаза элни межгитиди. Былайда арасында, ортасында азан къычыргъан джерлери, микрофон. Былайда азанны заманы. Ма былайда намазланы заманлары, джылгъа кёре бары да джазылыб турады. Былайда бу ариу суратлары барды, Аллахны 99 аты бла. Дагъыда намаз этеме дегенлеге, билмегенлеге юретгенле джазылыб турады. Ичинде кюзле салыныб турады былай. Бары да бир уллу тюлдю, бирер кесеклерли былай. Былайда тёшеклени кёребиз. Былайда кече къала болур элле оразаны заманында. Окъуйма дегенлеге тапхала, китапла, не тюрлюге да юренирге. Ма былайда кимни эсе кёзлюклери да бар. Былайда уллу тепси, эки джанында эки узун нагъышы бла. Стаканлары да бар. Былайда шай да иче болурла. Юреннгенми этелле, ашагъанмы этелле, былайда этелле бу затла. Былайда дагъыда ма ючегенде эте болурла да ма бу затланы. Намазгъа юренирге. Былай тюрлюсю да бар, былай тюрлюсю да бар. Биягъында кёргюзгенимча, бири межгитни онг джанында, бири сол джанында, ал джанында. Былайда мисклери бар. Келеме келиб, мискден джагъыб, намаз этерча ариу ийис этеди. Былайдан къарасакъ, межгитге ма былайдан кириледи. Сора ма бу абдез алгъан юйню терезесиди. Бусагъат ары джанына барайыкъ да, анда кёргюзейим, Аллах айтса. Межгитни ичинден былай чыкъгъанлай, былайда да бир гитчерек мекямчыкъ барды. Ичинде узун тепсиси, узун нагъышлары. Былайда терезе тюбюнде стаканла, кийим такъгъан джер. Ма бокъуну ариулаучусу алайда бар. Сора джап-джангы ма чарыкъла да келиб туралла баягъы. Андан ары энтда бир чыкъсакъ, бу семчасы болур. Былайда аякъ тешиб, аякъ кийим салыргъа тапхала. Ма былайда суу джылытхан отопление. Сора энди абдезнеге да кирейик. Абдезнеге кирсек, ма светни чырагъын да джандырдыкъ. Ичинде эки шиндикчик бар. Бойлер, суу джылытыучусу. Сора ма хар былайда полотенцесушитель дейбиз да, джанджаулукъланы атыб юсюне кебдириб барырча. Кранлары, къол джуучула, бет, къол джууб абдез алыучу юч бардыла. Сора былайда бир эшикни ачыб къарасанг, ичинде баш-аякъ чайкъарча душевой дейбиз орусча. Батареялары да бар, былайда джылытыргъа. Сора былайда, бу да аякъ джолу бар. Аякъ джолуну кенгден къарасакъ, ичинде гитче немечиги да, къол чайкъаучу раковиначыгъы да барды. Энди ма былайда абдез ала билмегеннге да, орусча айтсакъ, порядок совершения омовения, ол да джарашдырыб айтылыб турады. Хар межгитге да керек болурла былайла. Хар ким да билиб бара болмаз. Энди эшикге чыкъдыкъ. Былай чыкъгъанлай, былай босагъасы ма былай ишлениб тургъан барды. Айтханымча, киргенде ма былайдан киребиз. Бу межгитни терезелери, бу минарет, бек ариу, Дагъыстан ташдан, алай айталла да, этилиб турады. Ма былайда джатмалары, тюбюнде алкъынчы этиле тургъанлары затла болур, этилиб бошалмагъан, неда артыкъ къалгъанлары былайларда турады. Алай кибик. Бек аламат, бек ашхы, машалла. Ма энди къабакълары да былай. Муну орнуна джангычыкъ, башхачыкъ этерик болурла, тура туруб. Ма тышындан энтда бир кере къарайыкъ. Ма былай, машалла.